hakiwezekani kwa kweli. Wewe sawa. Mume wangu mimi alinipa shoke kwenye nafsi yangu sana. Mpaka nafsi hivi imefungamana kabisa, sina shida na mwanaume wote. Kweli. Sasa unafanya nguvu zote. Basi umpata condition basi watu kama peut-être cho munanira chenye mshobora unakotekishughuli. Oya, mapenzi sio condition. Hapana. Mapenzi yakiamua kuja anakuja. Ni mimi tu nafsi yangu haija kwa tayari kumpokea mwanaume yote. Mbona niangusha hivi? Tamjibia nini kwani? Amwambie tu Zahara iko tayari kwa hilo. Mungu ambariki apate mwingine, is fine. Kweli, siko tayari. Kwa nguvu kumwambia. Atajikaza. Atakasirika. Atajikaza. Si mwanaume atajikaza kweli. Basi kamwambie basi nifanyaje kabisa. Kumwambia hivyo. Kama atakasirika, kama atacheka, mimi sijui. Lakini nashukuru kwa ujumbe mzuri, mwambie tu ndio hivyo, Zahara iko tayari. Haiko tayari kwa sasa. Sasa anakupenda sana, mimi sitasema nini. Sina neno la kumwambia. Umwona mimi tena nikimbia asiniulize kitu. Hapana, jitahidi kumfikisha ujumbe ataelewa. Aramika uhura nawe erega n'umugabo. Arumva kwari igihe ushobora gupropose kandi umuntu abakubwira ko atari tayari, ibintu bisanzwe cyane. Kandi simona ko biza kuzana ingorane. Oya, araza kubabara. Nango nariko araza kubabara. Ibyo ndabitahura ariko. Sawa. Kidamubwira. Okay, merci. Sawa, nakoze cyane. Reka mpenzi mico y'inzu. Wagize neza no kunyakira kwa hanze ngira mbiri. Sina tevi. Oya. Sha. Waruzi ko niboteka. None amazi uyakunda. Nzoza ndayakunda. Kunate sigaita mu cyaro. Uracecera yakinyo. Ari beza bose. Oya na kwa via ni hari. Hama. Sa. Iguti ni Sha nende kudani inkuru. Ash. Inkuru nziza karatari nziza. Sinzi kwiza kuryohera. Oya, atari nziza si nziza gusa. Ne irashobora kuba nziza kandi ikaba nziza. Ikaba mbi kandi ikaba nziza. Ngene uza kubifata wewe. Ikunda. Ngene uza kubifata. Cyagura kimwe. Ngene uza kubifata wewe ndio ubona biza kungora. Oya tende bifata neza. Ari wowe wimbi. Urumva rero namushikije mudamu. Tanja kumurira. Revya ari cyo mudamu. Zara. Nenda renze urumpe yamahera yanje naguha. Ajya ndaguha. Ariko rubanda kubwire ibyo wantumye. Ibyo wantumye warugamisho. Ya Zahara sindarumenye. Nasiye rubanda kuza nakubwire. Uti ni sawa re. Ni sawa. Wewe ahageze akubwira yuko atavuga bakeneye n'umwe. Kuba umugabo wewe umugabo akeneye nyine akeneye ciwe kibezi. None bubaza ko yarakeneye abagabo 10. Nugucagura. Sinakubwiye nti. Wari uzi ko wantumye yuko umukunda. None n'ubundi sidahindu. Niko ko weyaciye yishura yuko atamwanya afise kuganira n'abandi bagabo. Ntashaka none. Agushaka mu bandi. Amaze kuvuga gutyo wumva gute? Ntashaka abandi bagabo. Nawe urimo. Nuke kurimo. Uko yacendimu. Uko wihagarara. Nashobora kuvuga. Ibyo kuri n'ibyo yambwiye. Ibyo sinshobora kuvyita. Utavye. Cyo nukwifyiratisha by'abagore bavuga ngo uyu munsi nino ejo bakavuga wi. Namana kubwiye imisi. Ariko cyo seriye yarabivuze ko atankeneye. Nakene uretse wewe. Nta nundi mugabo n'umwe akeneye. Kuva umugabo we yitabye Imana. Ashaka agatima karagiye pi. Abonye rero icyo natiye. Nta by'abagabo akeneye. Abonye ibyo namye naha. Umbwira ngo bivuge ngo nturare utari kocoye. Ndariko cora ngiryo rimenya ibanga ntavyemeye. Oya ariko rero ndagwenda garutse. Muta. Ndakumva. Uri mu mwuga. Wewe rero. Umutima menyo. Hanyuma umwegere umudigadige. Subire. Ubane subire ndamudigadige mukirigite. Urazi ndene namuhaye amakado nkamuha ibintu byose. Utegeza gupambana. Erega akaba kubwiye ngo na wewe bikana abantu ukabikana umwana akazikana abantu. Ujya va mu gacerere. Va mu gacerere wewe wenyene ishikiye. Oya agacerere ko ishikire ku rubuga nari nakavuyemo.
mu gihe natuma abantu ahubwo uvuga uti va mu burufuri nawe ugaragare va mu kinyegera cyahabona hano uvuye ahabona usanga ataramenya n'uwo ari we neza n'ahandi umwijima nivyo cyahabona bakubone nawe nyine akubone abone ko uri umugabo kubera hama hagarare nk'abagabo ariko n'ahandi n'ijunja n'ijambo je amakaniye abagabo bakeneye cyane wabivuze utariyo jewe ndi umushinga nawe urabizi kurya nyene nakubwiye canke wagiye wisabirasha uvuga ko ari wowe umukundasha je n'ugusaba iyo nisabira ujya mu rafiki wiwe bagenda bisi yose ubona neze gute rero dukorera hamwe ikibuga ni kimwe rero sinavuga ariko je nzomwibwirira ndabishaka uwo mupira nzowukina kandi ukine n'amakuru igori nzorirya ukine nimero 5 tuzopfana shikiri hadi igori ndashira nimero 10 umviriza igitego nimero 10 ni gwanje kumbu yuti ishikireyo amakenga twari dufise tukaba twari dufise amakenga yuko abo dutuma petetre batabigira ukuriko ngejewe ngera nishikiriye shikirayo ugitsindisha umutwe sawa ugitsindisha ifi umupira uje ugafata ku zuru uza ku gitego cinjira hereza ikirahure cyane geze amazi wagize bayi rero niyo utambere oya ningo nakugeze ntaje naguhereze tugere nakubwiye uko nyene ngo ni gucenga urabiko bimeze hamora Gute? Ça va? Kondera biranga bisanga mena ariko arantwenza mwa. Ibintu bimeze neza. Marise Envelope muzake bese yaramanga kuzane. Inde? Muzake bese wamuzaye warahiga. Mbuzareje. Yego duhuriye ngaho mbwira ngo uko mbonye ntayenda gushika. Ibyo bintu gwaye atarinze gushika nibiki. Cyembye muri bunta turabambira ngo yo ngo kunda kuwanditse nango rikanguye mu Envelope yimumpere. Envelope. Hagati nibiki. Isa. Jewe. Akira. None madam Zahania mbona ndayambaye urumva ko ambara none se kadeza ni mu nzu yacu nawe ushobora kuyambara nawe oya mwanya kwisi ibyo bintu ikibazo ni yambara ndayambaye urumva nituboneka neza ati madam Zara yarayimpaye nta kibazo
Wewe tuzanie kado mzuri nanje ndaiguha. Achana na ule mzee, sijui kama miaka mingi, sijui anachanganyikia, sijui yani hata sielewi kwa mambo gani. Mimi sina muda na hiyo vitu na ni Yusra. Mara kuna wakati mwingine nikija sijui maua, sijui mimi yani simuelewi mzee kama kachanganyikiwa fulani yani I don't understand. Jana zaje ndimo ni bintu by'akazi yoba ko nikiye kujya kuntu ahora ari mishimikire nagira ngo yoba ari nk'ibintu mwavuganye Indeje akuzaniye ngurabo itemo n'ivyo nari tukora muri akanvelope gato akavuga ati sanga ari sample y'ibintu bashaka kugurisha yoba ati izo nizo sample ziwe rero wazibonye na canke yaguye uje kunjanira ipfuvye yari yasinze ariko kuri Zahara ya San Papa je ne peux pas ukurije muri ababarira sinamenye birimo nta kibazo nico gituma nanje naguhaye kado bampaye kado nanje ndaguhaye kado nutsi ko ari wo mugenzi wanje tena conseiller wangu nzuri iyambarire sha uriya mutama wewe mwihozi nivyo arazi vyari ça ne me regarde pas ndabira bisanga mene none huko yambaye yani ukakana nichekeshaga mone du yani birarenze rero akibintu ukuntu yaje abimbwira nari nzi yuko ari ibintu by'akazi bimutse ngo yose nguri kumubwira ngo kandi mu bintu umishire ngo hano ndakwinginze ngo muri wenyene ukuntu yabimbwira ambwira ngo ndabiguye wenyene kubana ngo uyarange uhakikishe umemkabidhi mwenyewe mkononi. Nikasema basi amenambia ukabidhi mkononi wewe mwenyewe. Wiki sasa moja mkabidhi mwenyewe. Nilikuja yani na mashawishawi yote nafikiri hapa ni kitu cha maana naweza kabisa. Yaani yule mzee kuna wakati mwingine mimi namwangalia nisikia tu nicheki. Mimi sijui anaamka anajifikiria Zahara, kila anajifikiria Zahara. Yaani sielewi. But the problem is mimi toka mume wangu afariki sina hata hamu ya wanaume wala hata sitaki kuwaona wala hata sihisi kuwa na mwanaume yoyote. No, niko busy na kazi yangu, afu yeye na mambo yake sijui maua, sijui masaa nini. No, I don't have time. Sina huyo muda. Yaani hata sihisi vitu kama hivyo katika moyo wangu. Afa yasumbua. Juzi nimekuja hapa mtumishi wa Zawadi kuja kuona maua. Yaani I don't know. Sijui amekuwa crazy, sijui amekuwa sana mwenyewe kusikia kama afu hachoki maskini namuonea hata huruma lakini sina la kumsaidia. Hivi kweli wanaume wa age kama ile na wenyewe kuna wakati wanachanganyikiwa mambo fulani. Mzee Kebes, yana alimaliza. Kuna wakati wengine kimoyo sikia ni check it. Maana hakuna kinganganizi kama yeye. Kwa kweli kwa njia zote umeshamuonesha kama wako tayari. Umeshamuonesha kwa njia zote lakini naona yeye atachoka tu. Akiona kila siku anafanya kazi sio kwa na mafanikio unachoka. Basi ya sala kia akiona imeiva mimi. Hiyo hapo itamfunza kitu chochote labda atafika na achia kamba maana haelewi. Vipi haya? Sasa hizi tunafichana. Wewe tulia babu. Acha tuone kwanza. Hii kwanza baada ya sasa mimi nashangaa kitu kimoja. Acha kwanza niache tabe na hizi sombe nisizitwangi nikuulize. Unaficha. Sasa kala box hapo. Sasa unipige tu kwa sababu mimi najua uko unaandika ni raia wa hapa.
Hapo najua kunatafuta wajane wa ukweli ndio waandike hapo. Wewe tu na ile dufu kwanza iko ndani. Ile dufu siko ndani. Hapo nasikia ni mada nyingine. Hivi napo umekuwa mdufi. Wataka kuwe mdufi nini wanaitaka je mpiga dufi? Nikumbushe kwanza mpiga dufi anaitwa aje? Mdufu. Niambie kwanza, uko unatunga nini? Mbona nikutunga kwa sababu na siku naimba imba unauliza maswala ya dufi. Ni mtungo? Wataka nikupigie hapa. Tuone kwanza. Tuone kwanza lakini sasa mimi nataka nipige. Nataka ni kama wala tu sana. Unakimbia nyuma ya mfalme na hujui chiki na mkimbiza. Maisha ya kijijini yanachanganya kweli. Hivi umesoma uriga urabandanya ubona akazi karabuze utagira kuba mukuru mutumba chef wa senare ukina abantu imanza nga vyaheze uja mu byo gufasha abantu ufatanya n'ujya mu escrow saloon uja mu byo gutangira gufasha abafakazi n'imfuvyi ubu birase ugiye mu byo kuririmba wala wewe umesomea vitu gani? Kukata kesi, kusaidia mayatima. Mdufu wa jambo chako kisimesema. Vitu gani? Wewe hujatulia. Wewe unasema wewe unataka kufanya dufi gusa. Ifani? Kuna nyimbo nzuri sana. Kuna nyimbo nzuri nataka nipange. Sio kubwa. Najua mko mtaalamu wa kupiga dufi. Wewe utanipigia tu dufi. Unasikia? Kaka acha na maswala. Kuna ari surprise ni ni special. Ndiko negurira umuntu ari special. Weteka. Hapo sasa ndio maana hivi unaona. Ndio maana mimi kakangu napenda kuona siku zote mimi na shwana. Haiwezekani ni ndugu yangu tunaishi wote ndani lakini unanificha ficha. Sasa kama mtu special mimi sijui au tunakuwa pamoja muda wote mtu gani. Ndio niko nauliza. Lakini kama vile vile unadhani rudia kwanza hapo fast nisikie. Ni sawa wako. Naenda kuleta dufi. Naenda kuleta dufi. Rudi mako tusikie. Rudi mako tusikie. Ewe Zara. Mungu akubariki ewe Zara. Mungu akubariki ewe Zara. Ewe Zara. Ewe Zara. Ewe Zara. Ewe Zara. Mungu akubariki ewe Zara. Allahu Akbar. Nikiangu achia hapo, achia hapo, achia hapo. Wacha nikalete dufi. Nenda kuleta dufi, nenda kuleta dufi.